المسلمين، يا معشر من أسلم بلسانه», мел чӀогӀа аьлла пайхамар, мел чӀогӀа вай девзаш аьлла пайхамар, хӀай маттанашца ислам дин тӀеэцнарш, маттанашца ла илаха иллаллахӀ аьлла ислам дин тӀеэцнера вайна, «ولم يفض الإيمان قلبه», и иман шайн дегнаш чу кхаьчна доцуш долу хӀай нах, «لا تؤذوا المسلمين», ма дайша бусулба нахана зенаш, ма дайша, ма яйша царна новкъарлонаш, ма дайша, ма дохабайша церан доьзалш, хьан хӀусамнана иштта яра, хьан хӀунах динарг вуьшта яра, хьан йиша вуьшта яра, шена гира, охьаюьйш гира, чуйогӀуш гира, сурт тӀехь гира, инстаграм чохь гира бохуш, ма бахийша, ма дайша и зенаш нахана, «ولا تعيروهم», ма дайша церан сакхташ, ма дийцийша, Ӏад битийша уьш, «ولا تتبعوا عوراتهم», церан Ӏавраташна, церан сакхтанаш тӀаьхьадовлий а ма лелийша, хьайн гӀуллакхе хьажахь хьо, хьайн сакхтан тӀаьхьавалий лелахь, хьан маца де ду уьш дийнахь, буса ахь деш дерш, хьайнаш маца де ду уьш, хьайнаш лардехьа боху хьоьга, Делан шарӀано, цу Дала ваийтина волчу элчано хьоьга бохуш дерг и ду, и ду ислам дин, и ду ислам дино деана долу вайн шарӀ, ислам дино вайн цкъа а ца деана, боьха дерг нахана юкъа даржадар бохуш дерг, боьха дерг нахала даккхар, и нахе кхайкхадар, хӀара сацо мила ву бахар, ахь деш дергам, ахь деш дергам цу боьхачун, цу Ӏешачун товала, нисвала некъ ма бу ахь цу дӀакъовлуш берг. Ахь ойла ехь тахана ахь группи чу кхозу, ахь нахала йоӀ, хьенех йоӀ, кхана хила тарлуш ма яра иза, иманехь юьззина йоӀ хила тарлуш ма яра иза, иман чу еана иза, бусулба динан пайде йолуш, бусулба динан къонахий кхиош йоӀ хила тарлуш ма яра иза, амма ахь дӀакъовлу цуьнан некъ, ахь нахала йоккхий, ахь и газ йовзаз, стаг ца вуьту, ахь дуьне ма-дду и нахала йоккхий, цо дог дуьллу цу Делан къинхетамах а, шена Делан дин ца довзарх терра, цо дог дуьллу нисъяла а, тояла а, хӀораннахь ма ду къинош доцуш цхьа а ма вац. «كل بني آدم خطاء», пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара, Адам тӀаьхье верриге ма ву гӀалатло еш, сакхт долуш, Ӏеса волуш верриге ма ву, Дала вай малайкаш кхоьллина ма дац, малайкаш ду АллахӀ Ӏеса ца долуш кхоьллинарг, амма хьуна адам Ӏеса а ца долуш, къа а ца долуш адам ахь лехахь, и хьуна кара а дийр дац цкъа а, ахь и лехар ю хьан сонталла, хьуна Делан дин ца довзар ю, хӀунда аьлча адам иштта хила йиш йолуш дац, Дала кхоьллина дац, малайкашах тера адамаш Дала кхоьллина дац. Хьо мел дика стаг валахь, хьо мел чӀогӀа Делан гергара стаг хьо валахь, мел чӀогӀа Дала бохург лардеш хьо валахь, мел Ӏилма долуш хьо валахь, мел Ӏелам стаг хьо валахь, хьо милла а хьо валахь, гӀалатло доцуш, къа а ца долуш, Ӏесалла шегахь яа йоцуш адам кху латта букъа тӀе ког боккхуш хилла а дац.